Hoki mai ki te karere, ko tā tātou manuhiri rangatira i tēnei rā ko Aperehama Edwards o Ngāti Wai me te Pāti Māori. Tēnā koe e hoa. Tēnā koe, otirā e mihi ana ki te hunga e mātaki mai nei i a tāua. Ka pai, ka pai. Kātahi anō koe e te rangatira ka hoki mai i Hawaiki tumu te warowaro i ngā Kuki Airani me kī, he aha i reira? I reira tētahi hui nui hakahirahira, te 60 tau o te Ui Ariki, nā reira i hakanuia e rātou, ka mutu i reira tahi tētahi huihuinga o te hunga kaingākau ki te tautiaki i te taiao, i te taiao moana. I reira tahi ētahi o ngā mana nui o Te Moana-nui-a-Kiwa tae rawa ake ki Te Ariki Nui, i huihui ngātahi hoki rātou. Nā, ko hau tētahi i tonoa kia haere, nā runga anō i waku mahi i roto i ngā tau ki te tautiaki i te moana, otirā ki te hakaputa i tētahi reo mō ngā tupua o te moana, arā ngā tohoraha. Te taiao o te moana e hoa me te taiao o te rangi kei runga ake i a tāua, ko Matariki ia tēnei, puanga rānei ki ētahi. Tēnā, he aha ō mahi hei whakanui i tēnei wāhanga whakahirahira o te tau? Ea, kātahi rā te taima busy o te tau mō, mō tātou te, te iwi Māori. Ahatia e mea ana he hororei, e hoa, Ia ata, ia ata, ka maranga moata ngā Māori kia putaputa ki ngā hautapu me ngā hui. Me puta ka tika. Ka nui rā taku hari ki tēnei āhuatanga, ki te ana hau e, mō te wahanga ki ā tātou tamariki, ki ā tātou mokopuna, anō ki a rātou kua pēnei mai noa. Ā, nā reira ahau e tino hari atu nei. Ka pai. Tāua, tāua ki tēnei. Hoi nō mātou taku whānau, pērā, āe. Kōrero. Ā, hoi nō tā mātou mahi he torotoro i aua kaupapa, ā, ngā kaupapa whakanui, ā, i a Te Matariki. Āpiti atu, he nui anō ngā hui mate i tēnei taima o te tau. Ā, mea ana te kōrero, koia anō tēnei te taima kia mahara ki te hunga kua potopoto atu ki te pō, ā, nā reira e haere ngātahi ana tērā āhuatanga anō hoki. Tēnā koe, tēnā koe te rangatira. E hoa, ki te ao tōrangapū, he aha ngā mahi kei te Pāti Māori i tēnei wā nei? E koke kaupapa ana, e koke whakaaro ana, he aha, he aha ngā mahi a te Pāti Māori i tēnei wā nei? E, e, e haere tonu, e ū tonu ana ngā mahi, he nui ngā mahi. Uh, Tino poke ana e te mahi, te whakakotahi i a mātou, otirā te kōkiri, te torotoro kia hakarongo ki ngā hakaaro a te iwi hei kawe mā mātou. I roto i ēnei wiki tā mātou mahi he āta noho tahi ki te whakapakari i te whanaungatanga i waenganui i a mātou anō, otirā he torotoro i te rohe, kua waipuketia mātou Ki te aroha, ki te tautoko a te iwi nui tonu. Nā reira ahau e mihi atu ana ki te rahi, kua hīpokina mai te aroha ki runga i a au, otirā kua tautoko nei i a au. Kei te rongo koe, kei te rongo rānei koutou i te pikinga o te wairua o te tautoko ki a koutou ināianei Aperehama? Kei te, kei te rangirua tonu rānei ngā whakaaro o te iwi Māori, otirā o te iwi pōti ki a koutou ki te Pāti Māori i tēnei wā? He aha te wairua e rongo ana koe? E, e rongo ake ana i te tautoko, e rongo ake ana hoki i te aroha, e rongo ake ana i te whakapono ki te kaupapa, otirā i te hiahia kia, kia Māori te tū, kia Māori te kawe i ngā whakaaro a te Māori i roto i tēnei tūāhuatanga. Āe, kei konā tonu ērā pāmamaetanga, ērā ngaukino, engari ki taku titiro, ko te nuinga e aro whakamua ana kia i roto tonu i te aroha, i runga tonu i te hakapono ki ngā pūtaketanga mai o te kaupapa, otirā tēnei whare mārohirohi, tēnei whare rangatira o te Pāti Māori, nā ngā mātanga o te ao Māori i waihanga hei whakamarumaru i ō tātou manako. Ka mutu kua ahatia tō tūranga hei heamana o Ngāti Wai, kua whakarerea e koe, kei a koe tonu rānei i tēnei wā nei, he aha te kōrero mō tēnā tūranga ōu i roto o Ngāti Wai? Hoi no, tuatahi ake ka tino mihi ki taku rahi o Ngāti Wai, ko te wahanga ki te, ki taua tūranga kua pīkauhau i roto i ēnei tau, kua riro mā tētahi atu, mā tētahi atu o aku whanaunga hei kawe mō tēnei wā, tāria kia pau ngā pōtitanga, ka whiriwhiria mai mātou me pēhea. Ā, nā reira koirā ngā hakaritenga mō tēnei wā, ko riro i a Rōpata Taimona, ā, nō roto mai o Ngāti Wai tonu, māna e he kawe mō te iwi, ā, taihoa ake kia pau ngā pōtitanga, ā, ka whiriwhiri anō mātou me pēhea. Ka pai e hoa. Ngā mihi nui o te wā Matariki, otira o te wā o Puanga ki a koe, ki a koutou, ko tō whānau e hoa, me te aroha nui ki runga ki a koutou katoa i tēnei wā whakahirahira o te tau. Aperehama Edwards o Te Pāti Māori, tēnā rā koe e hoa. Tēnā koe.